G'uiˬsha ve shaˍ tawˇ hkawˇ a cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve a caˉ daꞈ leh le chi teˇ shiˉ yawˇ a hkaw piˇ laˇ leh yawˇ a kaꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve yoˬ. Leh awˬ viˉ awˬ nyi G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a pa htaˇ taˍ leh kaꞈ maˇ kaꞈ te laˇ ve teˇ yanˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw laꞈ sheh caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Te g'a leh k'o G'uiˬsha awˬ bon naˍ piˇ. Hk'ai naˍ teˇ ceuˬ ve le g'uˇ suhˍ te te tehꞈ laˇ le. A kaꞈ a naˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ hawˉ awˬ nyi yaꞈ a lawn k'o, awˬ viˉ teˇ moˍ g'a chehˇ a ve a kaꞈ mawˬ ve le. Chi a hpawˇ awˬ lawn k'o ngaˬ g'uˇ suhˍ mehˆ hpaw a ve teˇ teˇ le, teˇ k'o a pi ma kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ chehˇ ve shaˍ lonˉ, shaˍ lonˉ, shaˍ lonˉ awˬ e le, shaˍ ma lonˉ naˉ, yawˇ kaꞈ k'awꞈ chehˇ a laˇ ve maˇ k'oˆ le, cawˬ kawˆ hpawˇ nyi a k'o kaꞈ venˇ kaꞈ k'awꞈ venˇ laˇ ve le, maˇ venˇ tuˬ ve mehˍ le. Shu g'uˇ suhˍ tawˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve caˉ daꞈ ve maˇ venˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shawˉ teˇ pawˆ venˇ laˇ ve, awˬ viˉ paˍ hk'aˇ chi a kaꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Yawˇ na laˇ ve yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ laˬ leh le, nawˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve liꞈ hk'aw taw hk'aˬ ve le, ngaˬ g'aw laˇ te ve g'aw laˇ leh ngaˬ cheˇ g'a laˇ leh le, awˬ bon jaˇ le, yawˇ k'oˆ a te le g'aw laˇ ve law le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve caˉ daꞈ leh le, G'uiˬsha ve liꞈ hk'aw tawˇ hkawˇ chi teˇ tawn a lawn k'o le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ kaꞈ kaˇ chehˇ leh, ngaˬ hui kaꞈ te chehˇ a ve liꞈ hk'aw taw hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o liꞈ hpu chi ve teˇ tawn a ngaˬ awˬ lawn lonˉ ma te leh dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh, nawˬ hui kaꞈ shiˍ chehˇ a ve yoˬ le. Haꞈ kaꞈ haꞈ daꞈ chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a caˉ daꞈ leh k'awꞈ nawˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ lo k'o, nyi teˇ pawˆ shiˍ liꞈ ka naˉ ve shehˆ ka naˉ ehˉ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ lo, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ nyi awˬ haˉ chi awˬ hk'aw lo haiˬ jaˇ leh haꞈ jaˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chaw yaˇ chi awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ pon aꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi ve le. Haꞈ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ i k'ai yawˇ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ g'a chi hk'e te maˍ laˇ ve, leuˉ leh kaꞈ haꞈ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ ve law k'o, ngaˬ hui mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve hk'e le. TV awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui g'a te chehˇ ve awˬ lawn law k'o le, haꞈ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ve law k'o le, chi g'aˇ htaˇ kaꞈ haꞈ daꞈ taˆ la ve, chi g'aˇ htaˇ kaꞈ haꞈ daꞈ leh heuˆ daꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ a ve g'a mawˬ ve. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o, chi g'aˇ htaˇ kaꞈ haꞈ daꞈ ve le, yaˇ nehˬ ehˉ teˇ chi nyiˇ shehˆ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ haꞈ daꞈ ve teˇ moˍ law k'o, chi teˇ hkui gaˬ la ve chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ haꞈ daꞈ cawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chi awˬ hk'aw leh a, haꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi hk'aw teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi i k'ai yawˇ k'ai chehˇ ve g'a mawˬ ve. Nyi ma pa ve g'a mawˬ ve chaw yaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ tawn aꞈ dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw le, dawˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ laˇ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ awˬ viˉ paˍ shaˍ lonˉ shehˆ pa le, yawˇ awˬ to k'oˆ laˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ chi awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, ngaˇ nyi htaˇ kaꞈ, mvuhˇ shawˉ htaˇ kaꞈ hto laˬ ve, hto laˬ leh awˬ hk'aw lo nawˬ liꞈ hpu taw bon maˍ tuˬ ve peꞈ aꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ tawn aꞈ te leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ne, awˬ lawn k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ k'oˆ law k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve le. Chi pa taw bon lawˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ dawˇ mawˬ laˇ leh le, te k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e chi awˬ hk'aw lo haꞈ ve k'oˆ chi teˇ maˬ loˍ jaˇ chehˇ sheˍ leh, haꞈ ve k'oˆ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'aˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ cawˬ chehˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ, g'a mawˬ dawˇ mawˬ dawˇ shiˍ ve awˬ hk'aw, awˬ hpu sha sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw, liꞈ hpu taw chi teˇ tawn aꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le. A htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ le k'oˆ law k'o, haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ maˬ le. Ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, a ma pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a haꞈ daꞈ cawˇ ve le. Awˬ lawn k'o haꞈ ve k'oˆ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw lo yaˇ kehˬ hpehꞈ ve cawˇ ma. Yaˇ kehˬ le. Ngaˬ hui teˇ naˆ tsuhˇ caˇ piˇ a law k'o kaꞈ leh, naˆ tsuhˇ yaˇ kehˬ juˇ a law k'o, naˆ tsuhˇ caˇ piˇ a ve maˇ k'oˆ hk'e kaꞈ na e ve le. Te k'o caˇ piˇ caˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ kehˬ chi juˇ a k'o na e ve. Chi a pa taw yaˇ kehˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laˇ oˍ yaˇ ve naˆ tsuhˇ awˬ hk'aw lo k'o naˆ tsuhˇ lonˉ hpehꞈ ve. Chi a pa taw haꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'o naˆ tsuhˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh maˇ haꞈ daꞈ ve law k'o le, hk'e te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ. jaˇ kehˬ teˇ maˬ hk'e le hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ hk'aw lo, a ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ cawˬ k'o maˇ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve le. Maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, aˉ yaˇ peh daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Ngaˬ hui g'a mawˬ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a maˍ laˇ ve cawˬ hk'e le. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 20 ka naˉ 21 awˬ hk'aw hk'e le, yawˇ hui awˬ hk'aw hk'e le pa haˉ cawˬ ve cawˬ ve law. Ngaˬ hui meh a shu teˇ g'aˇ shu aꞈ kehˉ uiˍ ve, ngaˬ hui meh a shu teˇ g'aˇ le ce shu aꞈ kehˉ uiˍ ve, aˉ yaˇ shu aꞈ kehˉ g'a tuˬ ve teˇ g'aˇ. Chi htaꞈ pa taw awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ chehˇ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'aw lo, awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ ceuˬ cawˬ pehˉ paˆ paˆ g'aˇ g'aˇ k'ai tuˬ ve yawˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ cawˬ yaˇ kehˬ lonˉ teˇ maˬ piˇ a ve k'o haꞈ daꞈ tuˬ ve aꞈ caˇ ve. Maˇ hawˍ daꞈ tawˇ kaꞈ g'awˬ daꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh, tawˇ g'awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ, teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ maˇ g'a ve chi a, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ pa taw le k'oˆ law k'o le, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve 2 ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo k'awꞈ laˇ ve la. Yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ daꞈ tuˬ te laˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve cawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ cawˬ hk'e le, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'e le, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve htaꞈ kehˬ g'a ve yaˇ kehˬ teˇ maˬ cawˬ hk'e leh haꞈ ve ce. Le, nyiˇ maˬ teˇ maˬ Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw maˍ laˇ ve cawˬ pa, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ ve, shu htaꞈ haꞈ maˇ g'a ve, a shu yawˇ awˬ to ngaˬ daꞈ-oˬ ve, ngaˬ shu aꞈ kehˉ hpehꞈ ve, ngaˬ shu aꞈ kehˉ cheuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ ve, taˍ uiˍ ve chi teˇ maˬ gu g'a ve naˆ tsuhˇ yaˇ kehˬ hpehꞈ ve haꞈ daꞈ ve chi. Nawˬ haꞈ daꞈ law k'o hk'e le, nawˬ aꞈ kehˉ hk'aˬ hk'e cheuˬ laˇ kaꞈ nawˬ haꞈ g'a ve law shu a. Nawˬ cheuˬ leh, nawˬ cheuˬ leh nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve law k'o, nawˬ yawˇ htaꞈ te piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ gaˇ ve leh hk'e le k'oˆ law k'o, awˬ nu ve teˇ hpaˍ law k'o caˆ muiˬ ve ce. Caˆ muiˬ puiˉ ve htaꞈ kehˬ g'a ve yaˇ kehˬ teˇ maˬ cawˬ hk'e le, aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui a liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve cawˬ hk'e le, aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ law k'o, haꞈ ve. Chi a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, yawˇ maˇ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, yawˇ hui chi awˬ hk'aw leh awˬ hk'aw hpaˆ hk'aˇ g'aˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e oˇ hk'e ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ taˍ ve leh, awˬ hawˉ teˇ maˬ, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw g'a k'awꞈ mawˬ ve chi awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le ngaˬ hui haꞈ daꞈ tuˬ te laˇ maˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le ngaˬ hui maˇ cawˇ maˇ haꞈ daꞈ tuˬ te laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo, aˬ ma le k'oˆ law, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve chaw, a shu yawˇ awˬ pon a ceh dawˇ nyi ve chaw, shu awˬ pon a maˇ dawˇ nyi ve chaw, chi hk'e ve teˇ hpaˍ kehˬ g'a tuˬ ve yaˇ kehˬ chi teˇ maˬ cawˬ hk'e le, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ law k'o, haꞈ ve teˇ maˬ ceh tiˉ. Chi Aˍbraˍhanˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve le a shawˉ naꞈ. Nawˬ leh ngaˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te haꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Hk'a sheh hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, hk'aˆ yaˇ haꞈ daꞈ tcuh gaˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na g'a daꞈ tcuh gaˇ ve. Chi pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ na g'a daꞈ tcuh gaˇ leh haꞈ daꞈ tcuh gaˇ ve. Chi pa taw leh le, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ jaw ve Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve awˬ kaꞈ nehˉ te awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ daꞈ ve taˇ heꞈ k'oˆ ve, nawˬ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve yoˬ law k'o taˇ ve mehˆ ceuˬ tcuh ve hk'e te tuˬ te g'a htaˇ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shaˍ lonˉ a, nawˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a mawˬ daꞈ le. G'a mawˬ daꞈ chehˇ le. G'a mawˬ daꞈ chehˇ le. OK, yawˇ hui g'a mawˬ daꞈ chehˇ le naˉ. OK, teˇ g'aˇ k'awꞈ na nyi gaˇ ve le. A ciˉ nyi nyi shaˍ teˇ g'aˇ na cawˇ naˍ taˇ hpaw vaꞈ laˇ mehˍ laˇ. Hpaw vaꞈ ve teˇ g'aˇ tiˉ na ve leh. OK, awˬ chawˇ ca leh a le. Ca leh tiˉ na nyi gaˇ, shaˍ lonˉ shehˆ paˆ mawˬ daꞈ laˇ, mawˬ daꞈ teˇ shiˉ awˬ hk'aw. A mawˬ daꞈ, maˇ g'a mawˬ daꞈ le. Maˇ g'a mawˬ daꞈ ve a pa taw leh nawˬ nyi ma haˍ paˆ leh ve, shaˍ lonˉ shehˆ paˆ maˇ haˍ. Maˇ haˍ ce le. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve a caˉ daꞈ leh le, yawˇ a k'oˆ teˇ k'o maˇ heˆ awˬ laˇ ve, nawˬ leh haꞈ ve yoˬ law k'o naˉ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve yoˬ law k'o, nyi ma haˍ daꞈ ve cawˬ ve k'oˆ ma. Maˇ mawˬ ve a pa taw teˇ shiˉ k'awꞈ k'oˆ taˍ maˇ mawˬ ve a pa taw leh, yaꞈ nyi lehˬ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ shaˍ lonˉ shehˆ paˆ lehˬ cawˬ ve yoˬ maw chehˇ laˇ ve, chi a pa taw veuꞈ k'aˇ kaꞈ teˇ naꞈ haˉ veuꞈ leh maˇ k'oˆ le. Iˉ kaˆ kaꞈ teˇ naꞈ hehˉ leh veuꞈ k'aˇ oˉ k'oˍ mvuh hk'e dawˇ shaw shiˉ shaw shawˍ leh, veuꞈ k'aˇ k'oˍ mvuh leh teˇ naꞈ kaꞈ cawˬ tuˬ cawˬ laˬ leh shaˍ lonˉ shehˆ paˆ a ca mawˬ daꞈ la ve shiˉ nyi a dawˇ k'o maˇ mawˬ daꞈ ve. Taˇ heꞈ chi hk'e ve a k'oˆ chehˇ ve k'o nyi ma haˍ ve, dawˇ nawˇ ve, teˇ shiˉ maˇ g'a mawˬ daꞈ kaꞈ nyi ma haˍ ve, chi ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve, nawˬ leh ngaˬ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve law k'o, chi hk'e ve a k'oˆ chehˇ ve le. Nyi ma teˇ maˬ, nawˬ leh haꞈ ve yoˬ law k'o le, nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chi hk'e ngaˬ haꞈ a, chi teˇ g'aˇ ngaˬ haꞈ, oˇ teˇ g'aˇ ngaˬ haꞈ ve, hk'e yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ haꞈ ve yoˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngaˬ haꞈ ve yoˬ. Nawˬ ha lehˬ laˇ k'oˆ yaˇ, nawˬ ha lehˬ chehˇ a laˇ yaˇ, ha lehˬ chehˇ a laˇ. Awˬ viˉ paˍ, teˇ shehˍ hpaˍ na le, k'oˆ awˬ teˇ g'aˇ le. Nawˬ awˬ chi nawˬ pawˆ chehˇ ve Yaˍkoˆ a le, Yaˍkoˆ a naˉ, Yaˍkoˆ a, ha lehˬ chehˇ a leh nawˬ yawˇ mawˬ k'o, ha lehˬ chehˇ a le. Nawˬ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ leh ve, nawˬ yawˇ htaꞈ mawˬ k'o maˇ ha lehˬ ve, nawˬ yawˇ htaꞈ mawˬ k'o nyi ma maˇ sha ve, nawˬ yawˇ htaꞈ mawˬ leh nyi ma maˇ sha leh maˇ ha lehˬ ve k'oˆ ve law k'o, nawˬ yawˇ maˇ haꞈ ve k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tcuh gaˇ ve, yaˇ kehˬ chi teˇ maˬ cawˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tcuh gaˇ ve, chi a pa taw leh nawˬ dawˇ nawˇ ve, nyi ma haꞈ ve, yawˇ htaꞈ mawˬ k'o nawˬ ha lehˬ ve leh awˬ hawˉ teˇ maˬ hpehꞈ le. Shi uˉ tcuhˍ ce. Ha lehˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, shi uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw, yawˇ htaꞈ mawˬ k'o oˇ chaw chi teˇ g'aˇ chaw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw le tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ yawˇ htaꞈ mawˬ lo kaꞈ hpehꞈ le. Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ uiˍ 1, ka nehˉ 3 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ lo, teˇ pawˆ le le ngaˬ nawˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ bon lawˬ htaˇ, teˇ pawˆ le le ha lehˬ ha k'a ve hk'aw bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ ve yoˬ law k'o, nawˬ yawˇ awˬ pon hpehꞈ te le. Yawˇ htaꞈ mawˬ a law k'o kaꞈ le, maˇ na awˬ pa le, yaˇ paˍ mawˬ law k'o kaꞈ, yaˇ paˍ pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˬ laˇ. Ngaˬ mawˬ a law k'o kaꞈ, ngaˬ mawˬ a kaꞈ le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a laˇ k'oˆ naˍ le. Nawˬ pawˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ mawˬ a k'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a laˇ. Chiˇ mvuh ve ceh tiˉ mehˆ nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ k'oˆ piˇ ve Hpiˇliˇpiˆ yaˇ awˬ moˍ Pawˇluꞈ chi hk'e le, bon lawˬ piˇ ve ceˇ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'e te le k'oˆ lo Pawˇluꞈ yawˇ bon lawˬ ve k'o kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw bon lawˬ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ na nyi laˇ gaˇ ve htaꞈ k'oˆ, nawˬ haꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ yehˬ k'a hk'aw chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ yehˬ k'a hk'aw a chaw htaꞈ nawˬ haꞈ leh nawˬ teˇ nyi le le bon lawˬ piˇ chehˇ ve chaw cawˬ k'o laꞈ sheh chi chi a nyi nawˬ yehˬ k'a chaw a, nawˬ yehˬ k'a chaw a, nawˬ haꞈ ve yoˬ naˉ le ce. Laꞈ sheh hk'aw yuˬ yaˇ, nawˬ ceuˇ caˬ yaˇ a, nawˬ haꞈ ve a, haꞈ ve k'oˆ leh nawˬ yehˬ hawˉ yehˬ na chehˇ ve chaw htaꞈ bon lawˬ piˇ chehˇ ve cawˬ k'o laꞈ sheh chi nawˬ yehˬ hawˉ yehˬ na ve le. Bon maˇ lawˬ la ve chaw, teˇ shiˉ kaꞈ bon yawˬ maˇ la ve chaw, nawˬ hui shiˍ a ve kaꞈ maˇ k'oˆ le. Chaw ve kaꞈ maˇ shiˍ. Oˇ hk'e ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw bon lawˬ piˇ chehˇ ve chaw, laꞈ sheh chi chi ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ haꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve taˇ heˆ. Chaw htaꞈ dawˇ nawˇ, chaw htaꞈ dawˇ mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw htaꞈ nyi ma haꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha dawˇ nawˬ g'a kaꞈ chehˇ-aw laˇ. Mawˬ-a k'o, awˬ viˉ ma naˍ haˉ mawˬ-a k'o awˬ g'aˇ g'a chehˇ-aw laˇ le. G'a laˇ. Maˇ shuˍ le. Nawˬ maˇ g'a law ve. K'oˆ dawˇ nyi, paˍ haˉ cawˬ viˉ ma naˍ haˉ maˇ cawˬ ve. Ngaˬ cawˬ ve ngaˬ yawˇ dawˇ mawˬ leh awˬ g'aˇ maˇ g'a law ve. Ngaˬ awˬ viˉ paˍ mawˬ leh awˬ g'aˇ maˇ g'a law k'o, yawˇ a maˇ cawˬ ngaˬ cawˬ ve. Awˬ ma pa taw ngaˬ yawˇ awˬ g'aˇ maˇ g'a law k'o, yawˇ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh laꞈ ka awˬ hk'oˆ hkanˍ suh, yawˇ awˬ hk'oˆ hkanˍ suh, ngaˬ awˬ hk'oˆ hkanˍ suh a ve. G'uiˬsha ngaˬ haꞈ laˇ ve maˇ te kaꞈ yawˇ maˇ haꞈ g'a ve le. Awˬ ma pa taw yawˇ awˬ g'aˇ maˇ g'a ve le ngaˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve a caˉ daꞈ leh le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw cawˬ cawˇ leh maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ hawˉ ngaˬ hui k'awꞈ nyi yaꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ law k'o, chi htaˇ ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ hk'a sheh g'aw k'ai ve le k'o, awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Ngaˬ k'ai tuˬ awˬ ti a caˉ daꞈ leh nawˬ hui k'ai maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi teˇ hkui maˇ k'ai hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ca suh yoˬ te ve, chi pa yawˇ ca suh yoˬ te ve, hpaˆ daꞈ a yoˬ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hpaˆ daꞈ a yoˬ te ve tawˇ hkawˇ a caˉ daꞈ leh yawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ a ve naˉ, hpaˆ daꞈ a yoˬ te leh hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ mehˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ maˇ chehˇ-oˬ lawˬ. Ngaˬ pa suh yoˬ te leh ngaˬ k'awꞈ maˇ kaˇ puiˉ-oˬ le. Ngaˬ pa suh yoˬ te leh ngaˬ k'awꞈ maˇ kaˇ puiˉ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi a hk'a peu-eˬ laˬ k'oˆ laˇ ve, laˬ k'oˆ laˇ leh yawˇ tawˇ teˇ hkawˇ yaw a laˇ ve, ngaˬ pa suh te yaˇ. Suh kaꞈ suh ve lo ve k'awꞈ tawˆ hk'aˬ nyiˇ shehˆ nyi gaˬ leh kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Ngaˬ maˇ cawˬ kaꞈ nawˬ hui haꞈ daꞈ ve hk'e k'oˆ laˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi taˇ yaꞈ la. Yehˬ tiˍ hkui tiˍ hkui ciˉ tuˬ leh le, yawˇ hk'aˬ hk'e maˇ yawˇ shaˍ ma puiˉ ceh chehˇ ve, teˇ maˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ tiˍ hkui teˇ maˬ piˇ hk'e k'oˆ laˇ ve k'o, yawˇ shaˍ ma puiˉ maˇ mvuhˇ ve chehˇ ve, hteˇ ve k'awꞈ kanˉ g'a caˇ la ve teˇ yanˇ, awˬ lawn k'o awˬ viˉ awˬ nyi mehˆ law k'o le, chaw mawˇ law k'o yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi a law k'o a yeˇ te jaˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi mehˆ law k'o nawˬ a luˬ a loˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ shu ga laˇ maˇ g'a k'oˆ leh, naˍ pa tawˇ chi hk'e te shaˍ laˇ. Awˬ lawn k'o yawˇ maˇ chehˇ-oˬ te ve a pa taw, yawˇ suh te ve yawˇ shiˍ ve a pa taw, chi hk'e k'oˆ laˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kaꞈ yawˇ chi awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui chi awˬ hk'aw lo, a ma teˇ hkui lo k'o yawˇ suh tuˬ ve leh, maˇ mvuh mvuh ve awˬ hk'aw yawˇ suh tuˬ ve a pa taw, yawˇ shiˍ ve a pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a k'oˆ